Enak pertamanya doang. Sepotong anak. Cepat nih, agak cepat. Gak sanggup gua nyemplung. Berdarah pagendang. Alhamdulillah masih awet. Iya. Ada. Alhamdulillah kita masih diundang sama RW Sipit. Ada RW Sipit. Mana orangnya? Kira-kira. Kok hilang? Woi, woi. Kira-kira. Hah? Apa yang bocah? Bener pisah. Kata kali mau utusan RW Sipit ngelemparin katanya ke debong pisang. Cuek. Bener. Iya. Coba. Nah, gendangin gua enak nih. Enak. Alhamdulillah. Ah, dari cucu gua. Buset, nambah-nambahin aja. Bocah, bocah. Yeay. Gua kalau dititipin ke sana sering hilang duit. Belum dari RW Sipit. Makasih buat cucu Engkong, Entong Farhan dari yang punya channel Ali Bewok. Alhamdulillah, wa syukurillah. Tuh, ya, ponakan nyampe, asik. Alhamdulillah, Pak RW diwakilin sama ponakan nyampe juga. Boleh lah, nambah-nambahin aja lo. Menggocek boleh gak sampe. Boleh. Lan, ntar ada lagi. Bilang makasih. Oh namanya, oh ponakan. Woi, gua bekaret, lu gua kesewan lu. Aduh, alhamdulillah dah. Hah? Alhamdulillah, gua nggak ponakan di mari banyak. Yeay, tawan rumah gua lewat gua beli bambu apa gua? Oh, ponakan udah baik. Mana? Oh. Mana? Ponakan. Mana? Biarin lah, gua mau beli bambu. Iya. Hidup belangsak mulut tong matak mah gua. Dari zaman dulu sampai sekarang belangsak mulu belangsak. Mungkin urat pilih gua urat susah. Iya. Namanya kita rumah tangga udah puluhan tahun punya bini, esa ilaha illallah. Asal punya kain bagus dikit dijual. Hai. Susah mulu mata sama gua. Salah bin. Kudunya bin apa? Punya bini. Ini. Boneka cantik. Buset, laki-laki ini. Woi, woi, woi. Aduh, lu ngapa itu gutak-gitak di depan muka gua? Boneka cantik. Oh. Kenapa? Susah lu dasar bemanan cokek lu. Buset. Ki, kayak gini juga bini aku. Bukan masalah bininya. Dulu lagi muda nggak boleh. Jangan suka ngatain begitu nggak boleh, Ki. Atau udah pel, masa butak-gitak. Bini. Bini. Masya Allah. Kenapa, Neng? Loh, bapak lu. Tuh kan, Ki. Woi lah, Pak RW, hilang. Ayo, lu emang belum makan, nak? Pengen makan sama apa, nak? Iya, yang enak. Makanya, Ki, kalau itu anak mati. Tuh, yang benar mencari udah tua anak dua. Udah tua. Gua kurang gimana yang namanya sawah udah gua paculin. Terus? Lah yang namanya air udah gua beda-bedain lo, air situ yang nyuruh. Aki. Kayak orang-orang no, orang-orang tuh makannya pada enak. Masih mendingan orang-orang kayak kita daripada kita kayak orang-orang. Maksudnya orang-orang tuh makan ayam, kita mah nasi lagi gak ada lauknya. Tuh kan? Kemarin. Tuh kan nangis ya. Masa umurnya. Nah, lu mah kagak makannya mah awak lu gede, gak kelihatan, bang. Bapak-bapak, ibu-ibu, babi hewan lagi keleng. Nih, orang tua yang begini loh, tuh kan. Aduh, anak gua ilok, emaknya bageng, bapaknya bageng, anaknya gak babi sewa. Bapak, terus kita bagaimana ini? Wah, bapak mati kan, supaya dapat Hei, loncong ya anak, pakai nyobain orang tua. Bapak mati kan. Ya ampun. Gak boleh ngomong begitu, kan kalau bapak mati siapa yang nyari makan? Enak kita makan ayam begana. Ya. Mending sama Pak Haji aja kalau dikasih, lo kagak lo. Nih, gimana sih anak kita? Kita makan. Ayo, kita nyari makan siapa tahu. Iya. Emang namanya pas sudah habis ya. Ah. Ya bapak mau kulit di pasar. Iya, berangkat siang ya. Ayo, kamu ya. Ayo. Bapak makan lo ngeliatin ya. Ye, ikutan manggul jago. Sama dia. Juga. Ayo. Ya udah.